Leben panglingsir Puri Ageng Blahbatuh, Ida I Gusti Ngurah Jelantik, kasaksiang antuk panyiuan krama. Dahat akéh sané ngamiletin pamargin upacara plebon ngruruh Setra Ageng Blahbatuh. Plebon taler karauhin makudang-kudang raja ring Nusantara saha prasida ngedautin wisatawan. Sawatara galah tengahing rahina layon kasungsung ring badi nglintangin tragtag mawit saking wewidangan puri antuk tegeh badiipun 24 méter. Badi sané kaanggén mawasta Badi Padma Negara sané pinaka bebaktan saking leluhur Puri Ageng Blahbatuh. Pamargin upacara palebon kategepin antuk lembu putih ngruruh setra miwah masrana antuk badi. Akéh krama sané moto parikrama punika nganggén ponsel. Okan Ida, Ida I Gusti Ngurah Jelantik sané kaping 24, Anak Agung Ngurah Kekarsana maosang, palebon puniki wantah pinaka cihna bakti majeng panglingsir saha sampun dados dresta ring puri. Badi puniki kausung antuk 13 banjar saha wénten 8 banjar saking Désa Adat Blahbatuh. Krama tiosan mawit saking Désa Adat Blangsinga, Getas, Semeton Bona miwah Angantaka sané katarka kantos 3.000 diri. Ida I Gusti Ngurah Jelantik néwata daweg rahina Wrespati tanggal 15 Novémber ring yusan Ida sané kaping 74 warsa. Ida sungkan keni pinyungkan diabétes. Salami maurip, Ida taler aktif ring Forum Kerajaan wiadin Kesultanan Nusantara. Ida taler raket sareng makudang-kudang raja ring Nusantara, taler makudang-kudang raja ring Malaysia, Thailand, lan Filipina. Rikantuné Ida Yowana, Ida seneng sareng anggrek. Napi malih sangkaning panyatusan koleksi anggrek, Ida I Gusti Ngurah Jelantik naenin dados jayanti ring kompetisi anggrek tingkat internasional. Saking akéhnyané anggrek sané kaduénang, ngawinang daweg dumun puri ketah taler kabaosang puri anggrek. Nah, titiang nunas ngrastiti sareng sami ring semeton sami, krama sami, mangdané upakara sané kamargiang rahinané mangkin mamargi antar dan taler titiang ngaturang ramaning suksma ring semua kalangan, seluruh masyarakat yang sudah mensupport, mensukseskan segala upaya untuk melaksanakan karya plebon rahinané mangkin. Ayah titiang kebetulan beliau berhobi anggrek, gitu, dan berprestasi sekali untuk mewakili Bali dan Indonesia di dunia internasional, dan bahkan mulai meraih juara dunia kedua di Montreal, Kanada, dan mewakili Indonesia keliling dunia untuk, apa, Orchid Festival, dan pernah juga menjadi anggota kehormatan di berbagai negara untuk, khususnya untuk anggrek. Dan puri kita ini, Puri Blahbatuh, dulu dikenal juga sebagai Puri Anggrek. Ida nilarin limang diri oka minakadi Anak Agung Ayu Prawaniti, I Gusti Ngurah Jelantik, Anak Agung Ngurah Kakarsana, Anak Agung Ngurah Teja Kusuma, miwah Anak Agung Ngurah Putra Narayana. Tiosan punika, Ida taler nilarin limang diri putun Ida. Joka miwah Artaya, Bali TV.